Grazie.
one like you. Let us all praise the Lord, bazalwane. Ngalamandla nawo akuthixo kwikona uvusile. Bulela uThixo bazalwane. Bulele inyawo lakho selimkakamba, umbongo uThixo. Umbongo uThixo nangebhandezo lakunikeza zona, umbongo uThixo. Haleluya. Umbongo uThixo sonovuyo, bulela uThixo lavuya lizisayo emibazalwane. Ngoba lithi lakhe yonke into inexesha layo. Kukho ixesha lovuya, kukho elolila. Kodwa kubulela uThixo ngawo onke amaxesha, ngoba onke la maxesha enziwa nguye. Haleluya bazalwane. Haleluya. Haleluya. Cela sikhile namabhayibhile ethu kwincwadi yeNdumiso chapter 100 bazalwane. Haleluya. Haleluya. Ekuseni uhlelo umbongo uthi siyabonga.
ufanelwe. Hallelujah, ufanelwe seni. Ufanelwe udumo lonke. When I look back, I don't see enye into engekuyanga. If it wasn't for him, ngendingamanga kule ndawo bazalwane. Kodwa ndime ngoba yena inceba yakhe ulanda njalo emkhondweni uThixo. Akabali iziphoso zami, akabali izono zami, mandithi kuwe Nkosi ndihlambulule, wenza njalo. Hallelujah. Wenza njalo bazalwane ekseni. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Andikuyo emsike. Kodwa nje senazigqatsa. Hallelujah. uMC ndawo yakhe ngithathanga. Obebeke bazalwane nyilo wesandla sikaThixo angeza emazalwane. Hallelujah. Ekseni sifunda nje indumiso 100 siqale evesini yokuqala. Hallelujah. Uthi khonzeni uYehova nivuya ngamagama amancinci. Amen. Ungobe ombingelelo okubulela. Amen. To verse 1. Dumisani kuYehova nonke ehlabathi. Khonzeni uYehova nivuya, izani phambi kwakhe nimemelela. Izani yazini ukuba uYehova nguThixo yena. Wasenza yena asisithi singabantu bakhe nezimvu ezaliswa kuye. Hallelujah. Ngenani emasangweni akhe nibulele, ezintengelezweni zakhe nidumisa. Bulelani kuye, bongani igama lakhe. Ucacile. Ucacile bazalwane. Ngenani emasangweni akhe nibulele, ngenani izintengelezweni zakhe nidumisa. Hallelujah. Hallelujah. Uthi umbonge umobe kaDavide, bonge uYehova mphefumulo wami. Hallelujah. Bonge uYehova mphefumulo wami. Hallelujah. Bonge impatho yakhe enhle. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ngokaphetseni yazini ukuba uYehova nguThixo yena. Wasenza yena sisithi singabantu bakhe nezimvu ezaliswa kuye. Ungumalusi wethu yena. Amen. Kumhlabelelo uthi uzishiya zonke ayoyilanda iyi-one elahlekile. Abashiye aba uthi andizanga kwabo balungileyo uze kwabo abangalunganga. Ithi ke lo nto nathi sesingabaya sasingalunganga, isandla sakhe sasichonga amanga kwindimbane yayikhona. Kodwa inceba yakhe yathi thumeka namhlanje ndiyolala kwakho. Hallelujah. Senzeni inceba bazalwane. Inceba ke into apho esingasange sayisebenzela. Into apho yafika singayilungelanga kodwa yena wabona uba ikulungele. Ekseni ke uthi dumani nonke ehlabathi. Utsho uthi bazalwane, ingasinambonga uYehova singabali izilandu kodwa ngoba naye akabali amacala ethu. Amen. Uthi masimbonge ekseni sazi ukuba nguye sizizimvu zedlelo lakhe, thina asizidalanga sidalwe nguye. Yonke into esehlabathini idalwe nguye, yenziwe nguye. Koko ke sinako ukuyifumana ngoba yenziwe nguye, uyenzele thina. Nale uzibona umncinane ukuba ungayifumana uzeye uThixo uyilungiselele wena. Hallelujah bazalwane. Xole nje lokubonga ekseni mbongeni uYehova ekseni bazalwane. Andizuthetha kodwa ndifuna abantu bathandaze bambulele uThixo ngoba emthixo. Ndiye ngithi ke uThixo omnye unguzithathu, umoya ongcwele. Hallelujah. Unyana naxa ifika kuwe ufika azambule ngendlela edifferent. Kuye kwenzeka ubana mna ndiyakangakanana equleni. Uthi ndinqule ndikuxele into ezinkulu ezinqabileyo. Angaxela into ezinkulu
ezingcwele ezingafaniyo nezakho azithetha kuwe. Amen. Kodwa umyeni uThixo simkhonzayo unamandla onke akahluleki. Amen bazalwane. Hallelujah. Siyabonga kuThixo bazalwane. Sicela nje before sihlabelele sithandaze simbulele uThixo. Hallelujah. Cela ngingala ulide ngomthandazo kodwa sithandaza sonke. Amen bazalwane. Amen. Jwale kaIsrayeli ekuseni iwalaphakade sithokomisa ukuqukumbela kwakho Nkosi nangalowo mzuzu Thixo lamandla onke ngoba uthembakele siphakade samazulu silapha Nkosi ngoba size kuwe silapha sifuna wena ngoba uyinzulu yemfihlakalo Thixo wethu lamandla onke kuba Nkosi sakubona ezimpilweni zethu uzijila kuthi Nkosi esingakufanelanga bawunamandla onke kodwa Nkosi wangena moya wenyaniso wehla wahlala Nkosi emazantsi enhliziyo zethu wasivisa Nkosi incamisa nobucwane bakho ubuthixo egameni lenkosi yethu nakusasazeke Nkosi silapha moya ngcwele siyaqukutha simakade samazulu siqukutha kuwe Nkosi Thixo neceba zonke sikucela somandla ukuba siphinda nangolusuku namhlanje ngoThixo bawunamandla onke ezimpilweni zethu somandla wengame ngoba ngaphandle kwakho Thixo wethu thina asiyonto ngaphandle kwakho Nkosi ayikho into esikayenza sinethe Nkosi nasekuseni nje phinda Nkosi benguThixo phambi kwethu ube nguThixo kuthi Nkosi saleke ingubo yamandla ingubo Nkosi yami yomlilo yokuba sihlale sife ukwekhamba nokulawula kwakho Thixo namandla enhliziyo zethu egameni lenkosi Yesu sibela ngenkosi umkhonzezana wakho sibeka phambili sibela ukuhlangana kwethu Thixo wethu namandla onke siyakholwa ke konke okusicela yakwenza ngoKristu inkosi yakho. See
bangalala ilima ngeke kwazi balenze ixesha ekuseni. Amen. Hallelujah. But sibulela uThixo bangcwele lathi esincedile and give us power sisuke kwindawo esisuka kuzo sizoba sendlini yakhe. Amen. Hallelujah. We don't take it for granted. Amen. Hallelujah. Zininzi izinto bewunozenza. Amen. Kambi lately ngoku uyazi ifamily zethu siyayithanda meeting ifamily ngecawa. Ifamily meeting ezingecawa sizithanda kakhulu ane but sibulela uThixo bangcwele lathi ukwazile ukuza endlini yakhe. Amen. Hallelujah. Abanye mhlambe babantu zezo meeting. Amen. Abantu nye babantu zezo ndawo. Amen. Abanye babantu nazezo transport. Amen. Hallelujah. Abanye babantu zezo transport bangcwele. Amen. Hallelujah. But sibulela uThixo bangcwele icela sithi ingoma emandi. Amen. A joyful song. Amen. Khona ingoma ethi come let us sing our joyful song. Amen. Shaya umeza wakho high five umbulise uthi meza yavuka ukubona unuka kamandi ubukhona bakho buyavakala. Amen. Uyacaca uba unayo inkambiso kaThixo. Amen. Sitsho nje ingoma emandi shaya umeza wakho high five sibulisane bangcwele sigqibelele ebudeni be-weekend. Amen. Le weekend phele. Amen. Noko nibende nabona uSipho yabo noko seyinako nokundika. Amen. Adika bakhona besigqibelene kudala nawo. Amen. Sinike nje lo privilege bangcwele sibulisane ngelihle igama lenkosi. Amen. Come, let us sing our joyful song and let praise His name forever. Oh, come, let us sing our joyful and praise His name forever. We are marching to Zion, we are marching to Zion and praise His name forever. We are marching to and praise His name forever. We are marching to and praise His name forever. We are marching to Zion, marching to Zion and praise His name forever. We are marching to Zion, marching and praise His name forever. Oh, come let us sing our joyful and praise His name forever. Oh, come let us sing our joyful song and praise His name forever. We are marching to Zion, and praise His name forever. We are marching to Zion, marching to Zion and praise His name forever. Oh, we are marching to Zion, marching to Zion and praise His name forever. We are marching to Zion, marching to Zion and praise His name forever. March to Zion and praise. Our song and praise His name, forever. Oh, come let us sing our joyful song and praise His name forever. We are marching to Zion, marching to Zion and praise His name forever. We are marching to Zion, marching to Zion and praise His name forever. We are marching to Zion, marching to Zion and praise His name forevermore. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sikhona abangcwele ecaweni kaThixo. Sikhona endlini kaThixo. Amen. Isenaqumbu. Isenaqumbu. Yabona uba umphumela kanti umphumela uyamatha nyani ba. Amadoda ahamba apha esifubeni amadoda. Amen. Into ecela ukuthi nale minyaka yakhe pension akayivi. Hallelujah. Iyadina uphoko. Amen. Amadoda
izolo hamba kule ndawo umathathu uyezayoni. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele kumandi xa sinabantu abadala. Hallelujah. Xa sinabantu abadala endlini kaThixo. Hallelujah. Ake wathi utata uyingozi xa abafana behamba bodwa. Hallelujah. Uba khona umonakalo omnye bathi kaloku maluso komdala nawo komdala kuvele ontangiboni uba bayabonana. Kanti xa umuntu omdala uyayazi uba ukhona ozosikhuza. Hallelujah. Siyabulisa bangcwelane. Ngicela isizana bangcwele. Hallelujah. Sikhona endlini kaThixo bangcwele. Hallelujah. Sizocela bangcwele ingoma. Hallelujah. Esizobonwaba ngayo bangcwele. Hallelujah. Besibulisana ngoku. Hallelujah. Abantwana bakaThixo abanobungqina. Hallelujah. Abantwana bakaThixo abazosibulisa abasigqibele kudala. Amen. Hallelujah. Sonke singaba nabo bangcwele. Hallelujah. Masibulele kuYesu ngokuba wasife Hallelujah.
Egamenda segazini kaJesu Kristu wasebenziseka thina siyathemba wena phakama usiseke egamenda segazini kaJesu Kristu wasebenziseka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Singathatha join us soyithu. Amen. Samkele utata walapha ekhaya inkonde yethu. Utata umfundisi uNtungane seza ngaphambili. Hallelujah. Sekotata nomama nabantu abatsha egameni lenkosi Yesu. Abangcwele bonke ngabo abangcwele. Uba uthe enkonzweni ndibulisa abangcwele ngabo bantu. Hallelujah. Manibonge ke Thixo elithuba alona. Ndizawuba mfutshane, ndizawukhawuleza ndiphume kungekamkelwa noFefe. Khona inkonzo endisayilekayo lona ndibethwe lixesha. Amen. Manibonise ke ngokukhethekileyo icebo kaThixo phakathi kwethu Mfundisi uRhabeni. Amen. Andikunikele honor sicala egameni lenkosi Yesu. Siyowanenteshe kwethu ngezwe. Siwamnenteshe. Oh, hallelujah. Sizawukhawulezisa ke masijonge incwadi kaLuka chapter 24
Sizawuqala ke ukufunda uverse 41 amaganyana abancinci ukuzibonakalisa kukaYesu kubafundi bakhe. Thumelo ndineBhayibhile ezimbini apha nasenye, kodwa okwangoku bendithanda ufunda le nawe bendicela uba phatha le ndinawukosinam leyo nathi. Amen. Kodwa ndizofunda yona le elapha, ndifuna ufunda le iphathwa ngesandla le inkulu. Kaloku kufuneka ukuthi xa ulizolo ube nompu neembubulu. Sifunda iBhayibhile incwadi kaLuka chapter 24 verse 41. Ke kaloku bakubona ukuba abakakholwa ngenxa yovuyo bemangalisiwe, wathi kubo, "Ninantoni na idliwayo apha?" Bamnika ke intwana yentlanzi eyosiweyo neyenqatha lobusi. Are you ready, Mike? Oh. Ngathanda yona baba. Kaphinde kufunde sisi. Ke kaloku bakubona ukuba abakakholwa ngenxa yovuyo bemangalisiwe, wathi kubo, "Ninantoni na idliwayo apha?" Amen. Ngicela le ndawo kawuphinde amaganyana amancinci. Amagama amancinci ukuzibonakalisa kukaYesu kubafundi bakhe. Ukuzibonakalisa kukaYesu kubafundi bakhe. Masithi yinkonzo lebandla likaThixo likhokhelwa nguYesu, umfundisi walo nguYesu. Kusebandleni ke ungenile wasibonakalisa ebeba ebengekho, ebule waxhonywa, wafa phaa emnqamlezweni, wethulwa phaa nguYosefu wase-Arimathi, wamfaka engcwabeni. Baduka kabafundi besaba, kodwa into endiyithanda uba bahamba bawuhlangana ndawoni emva kokothuka. Ngoku ke evile uYesu uthini uba naba behlangene phaa, nanku esiyawungena. Akho ndoda ethile eyathi naba abafundi bakho phaa, kodwa uThixo yedwa wathi uYesu nabaya. Waya waba nesi sigqibo ke sokuba bazibonakalise apha kubo. Amen. Kayiphinde ke le vesi. Ke kaloku bakubona ukuba abakakholwa ngenxa yovuyo bemangalisiwe, wathi kubo, "Ninantoni na?" Ke kaloku akungena kubo ababonanga bakholwa ukuba nguye uYesu lo, kodwa ibe khona ingqiqo eqinisekisa into yobana kodwa akukho mntombi nguye lo, kodwa banale nto sike siyithethe nathi into yobana xa usurprised yinto uye farha bethu uthi hayi andikholele engathi asiyo, ibe kodwa uyiphethe. Balo gama lenkosi akuyikholelwa kodwa uyitheni uyiphethe. Hayi, amen.
nangu uYesu phakathi kwabo abakholwa nguye ngoba bazi into yoba ebesengcwabeni. Mose umntu xa engcwatyiwe ayikho into ethi uyaphinda aphuma abonakala bengumntu, kodwa yena ngoba ngesigqibo sikaThixo kwakufanelekile ukuba kwenzeke ngolaa hlobo afe aphinde abuye. Hayi, amen. Ngoku ke ilizwi lenkosi babengakholwa bevuya ngoba bembonekho phakathi kwabo uKristu waseNazaretha, inkosi yezulu, inkosi yabo bonke. Hayi, amen. Funda mntana. Bamnika ke intwana yenhlanzi eyosiweyo. Wafika wababuza umbuzo wathi, nina ntoni endliwayo? Babe benekatha lobusi. Hayi, amen. Yantoni? Nenhlanzi. Nenhlanzi. Bathini? Bamnika wadla phambi kwabo. Hallelujah. Babona uba yes nguye. Hayi, amen. Uvukile. Hallelujah. Uyaphila phakathi kwethu. Simele nathi kule ndawo egameni lenkosi Yesu kuba kwakungafanelekanga uba iseyenzeke loo nto ngeke ingabhalwanga. Mele avuke apha kuthi, umele simve apha kuthi, umele asenze sidlobe nokuba nathi sisuke sidlobe uba uYesu ephila ngaphakathi kwethu, ngoba silapha ngoba sincediwe kwindawo ebesikuso. Sasibunile, sasifile, kodwa saphakanyiswa okanye savuswa, saphiliswa nguYesu, sakunamandla sikuwo namhlanje. Funda mntana. Wathabatha wadla emehlweni abo. Verse 44. Utheke kubo, ngawo la amazwi endawathethayo kuni ndisenani, okokuba nimelwe ukuzalisekisa zonke izinto ezibhaliweyo ngam emthethweni kaMoses nasebaprofethini. Amen. Wathatha wadla phakathi kwabo, wawugqiba wathetha wathi amazwi abhaliweyo ngam amele azalisekiswe. La abhaliweyo nasezidumisweni amele la mazwi azalisekiswe egameni lenkosi Yesu. Funda ke ntombi. Wandula wayivula ingqiqo yabo ukuze baziqonde izibhalo. Awugqiba kutsho wabavula ingqiqo ukuba baziqonde izibhalo, ukuba bekho endlini kaThixo kodwa bayazi into abakho ngayo endlini kaThixo. Ingaba imagine into yoba umntu akaThixo evizwe ungaliphathanga iBhayibhile kodwa lithethwa lisemzini, lawuthethwa live, akholwe, avume amamkele uYesu abe yinkosi nomsindisi ebomini bakhe, aphinde lo mntwana kaThixo aqukeleze endlini kaThixo, kodwa akufike endlini kaThixo izwi likaThixo liselibhalweni akalazi, akalenzi nalesibhalweni akho kwenye indawo. Nangexesha belisunyayelwa bekuphethwa isibhalo, noba washumayela lo mntu engayiphethanga iBhayibhile ngelo xesha, kodwa lona izwi belithetha belisesibhalweni. Kubalulekile ke ukuba silese bazalwane, ngoba isibhalo ayikho enye into engasenza sikwazi ukuhlala, kuba into esinika ukuhlala ukwazi isibhalo, ngoba umoya lo esawamkeliswayo uyangqinelwa sisibhalo. Even wona ngokwawo umoya ungqinela isibhalo. Malibonge igama lenkosi. Hayi, amen. Mna kusindisweni kwami
ukhokhelela umoya entoba manje esibhalweni wandisa ingqondo endaweni ethetha ngomoya ongcwele endimva ndingekafundi esibhalweni. Sathetha isibhalo exactly into endiyivayo endamkela Yesu ndinganesanga ndinganeselwanga kodwa ndashunyayeza ngumntu engajonganga Bhayibhile kodwa ithetha exactly into eseBhayibhileni yangena kum yenza ndithethishe esibhalweni ndafika kwindawo nkqo ethetha ngale nto ndiyivayo. Ngoba umoya ongcwele ungenela isibhalo singenela umoya egameni lenkosi Yesu. Ubalulekile ke xa umntwana kaThixo uthanda ulesa ngoba into ekukhokhelayo nento ekugayidayo ayingomntu nje ome kule ndawo kodwa nantso apha ithatha khona. Ukwakha kwendlu kukhona laa nto kuthiwa yiplan okanye nokuba yindlela kukho imephu ekhombayo ukuthi indlela ehambayo ihamba ijikephi ingenephi. Isibhalo siyimephu siyasikhokhela futhi into eyenzileyo uyibona esibhalweni iyakugcinela umoya kaThixo egameni lenkosi Yesu. Uba wenze right uba kwenzanga yona uyatsho ukuthi asiyo egameni lenkosi Yesu. Funda ke ntombi. Wathi kubo kubhaliwe ngokunjalo umelwe ngokunjalo uKristu ukuthi ave ubunzima abuye avuke kwabafileyo ngomhla wesithathu. Amen. Ebaprofetheni into zakwenzeka kumele ngokunjalo uma uKristu afe ubunzima afe ayame kwakuzawuba ngenxa yethu uba kuzuzeke thina. Wayengafe ukuba wonile kodwa injongo yezenzo lokuba ahlawule amatyala ethu agwebele thina kuba bekumele basibethwe uThixo kodwa loo nto angabasabetha kuthi thina kodwa bethe kuYesu. Konke ukufa kwakhe injongo yezenzo lokuba makuhlanguleke thina, masisindiswe ezifeni, masisindiswe ezintweni, masisindiswe kufeni, siphile egameni lenkosi Yesu. Kangangoba mna lo bekule ndawo bekumele uba mhlawumbi kule nyanga bezawutyhila ilitye uba umphumela. Amen. Ubizokutshila ilitye. Haleluya. Ewe kaloku usefesini emali. Hayi amen. Ndiyathemba uba ke umama sebeza kwenza igawu ayibeka apha emagqeni uthi xa usiya elityeni nam iyokutyhila ilitye lam ndifile wakha amakhala. Hayi amen. Baye kulungokudelela wontamfuna bakwenza umjita mthempesini wonke ebanzi yakwenzela igawu awubeka igawu sobaphinde basho. Funda mntana. Nokuba kuvakalisiwe egameni lakhe inguquko noxolelo lwezono kuzo zonke iintlanga kuqalelwa eYerusalema. Nina ke ningamangqina ezi zinto. Amen. Balwa kwegama lenkosi. Kayiphinde iqale phaya ekuqaleni levesi. Nokuba kuvakaliswe egameni lakhe inguquko noxolelo lwezono kuzo zonke kuyo yonke lento basalwane kumele kuvakaliswe egameni lakhe inguquko ebantwini noxolelo lwezono egameni likaYesu. Umsebenzi womntu olivileyo izwi likaThixo noba ngubani lo olivile izwi likaThixo yinkonzo yakhe leyo yento yokokuba
ahambe phakathi kwabantu kwindawo akuyo funeka aziwe ukuba akahambi ngecebo labantu kodwa uhamba ngecebo likaThixo. Unomyalezo awuphetheyo awugqithisayo okanye awazisayo ebantwini. Hayi, amen. Uba uYesu lo uyinkosi, uYesu nomhlaba futhi uyakhulula, uYesu uyasindisa. Hayi, amen. uYesu uyamnceda umuntu egameni lenkosi. Yabe uYesu kawumamkela awukhathaliseki noma abantu bathi sozula iboniso, kodwa ngelixesha batshoyo wena kawumamkele siyahlanza izono abantu abazazi intoba zimenza into angalibonisi, kodwa usukulibonisa usahamba emhlabeni ngoba uhlanjiwe unoqobo noThixo ngenxa yokukholwa kuYesu. Kungako ethi mayithethwe lento apha ebantwini kuvakaliswe uba uYesu lo uyaxolela futhi siyahlanza esahamba emhlabeni. Funa lo Nina ke ningamangqina ezi zinto. thina ke sesinalo izwi lenkosi, asiyibuzi uba yenzeka njani le nto, kodwa uba kunomntu oyitshoyo into yenzeka sisuka singqine uba injalo ngoba sayibona kuthi egameni lenkosi Yesu ngoba sithe samamkela uYesu sinkone zizifo sinkone zizono kodwa sahlanjwa sangabi safana nabantu ngokusiphakathi kwabantu kodwa safana nabantu esiphakathi kwabo kodwa sinomahluko ngoba sihlanjiwe ligazi likaYesu. Asiphili sono, asiphili sifo, asiphili nkohlakalo. Hayi, amen. Asilwi nabantu. Ngake ngijikeleze mzalo. Asiqini futhi. Hayi, amen. Asikhezeni futhi. Asikhezeni ebantu basisele intwala nje. Sinomntu ophilileyo osidlisa ubomi ngoba umuntu otiyeza izinto ziphandle wenzwa ingalo. Hayi, amen. Akayazi into engamnceda, ufuna into engamnceda yangena aphelele ebrandini ngoba akayazi into enda apha embuzihambe iqhubeka athi uba uyaqhuba aphuma endleleni okutshona ngafa kwendlela. Xa umbuza into nathi hayi bendincede. Hayi, amen. Ube nesidingo ngoba kanayo Yesu. Balogama lo uthi ke masiyivakalise uba ikhona into encedayo umuntu. Hayi, amen. Kusesemhlabeni. Haleluya. Bakuvakaliswe inguquko ebantwini noqolelo lesono. Thina singamangqina azezinto ngoba sisibonile kuthi uthi ke singene sikalapha eJerusalem. Hayi, amen. Siye kulo lonke ihlabathi side siyoma kuphela khona umhlaba singqi egameni lenkosi Yesu. Ndike ndibe nengxaki ke mamsi into yobana yonke le mihla ndibona kuphakama oomama bazongena kule ndawo bengcela uYesu esinaye sonke, abanye abaphakami. Hayi, amen. Kanti izwi lenkosi lithe thina silapha ngaphakathi sonke singamangqina ngoba simamkelile uYesu. Kunjanje wazityhila kuthi wenza into entsha ebesingayiqhelanga. Ngoku le nto intsha ibubungqina ngoba kwenzeka izinto ebezikade zingenzeki ngexesha esingamamkelanga uYesu. Sasho sahlambela nezikhumba zethu. Amen. Sasho saba ne-complexion. Saba uhlala. Hayi, amen. Ngoba sihlanjwe ligazi likaYesu. Sathwa Jesu ngokuqaqawula
egameni lenkosi Yesu asathamsa ivasilini noma ngumchase wasichase kodwa izwi lenkosi lodwa lisenza siqaqapha apha ebantwini ngokwahlukeneyo futhi nomuntu ochaser akadibani nathi. Hayi amen. Ngoba sisithathele igazi thina sathathise ubuqaqawu ubuthetha loo nto uthumeka ukuthi ndithazisa ubuqaqawu bawugqiba lonke ligapha bekhangela upho ubuqaqawu. Yesu siyabona kwenzeni into nathi samfuna bajikeleze ligapha into bafuna ukuze straight epointini ukuthi kwamkele Yesu. Hayi amen. Funda ke mntwana. Uyabonani mna ndilithumela kuni idinga likabawo. Ngeni nahlalani kuwo umzi oyiJerusalema. Uyabonani ke mase nilivile nikhonza kanje ndilithumela kuni idinga likabawo. Uba oke kuYesu nguthini? nguYesu luthetha lamazwi kubafundi baseJerusalem njengathi basilapha. Balonke igama lenkosi. Hayi amen. Ngoba bethobele belangazelela uThixo behlele endlini kaThixo. Uthi ke ngoku Yesu ngenxa yeso sizathu uyabonani ndilithumela kuni idinga likabawo. Ngoba uJobe wabona phumela into yoba anto seyidingeka kwaba bantu bagqibelele bahlele basondelele ukufa bevuthixo bevukulawula kukaThixo. Uthi ke ngoku into eshotayo kuba makuzidinga likaThixo. Ubesethi ke uyabonani ngawo lo mzuzu ndilithumela kuni idinga likaThixo. Hayi amen. Uthi ke idinga likabawo ubawo ke nguthini? Futhi ndomsuwa ngeni nahlalani kuwo umzi oyiJerusalema ndofunekayo ukuhlala enyangweni. hayi amen. Ngeni nahlalani kuwo umzi oyiJerusalema nide nembathiswa amandla aphume enyangweni. Kufanele sihlale endlini kaThixo ukuba sesilivile izwi likaThixo singaphazanyiswa zizinto zendawo ebesibizwe sikuzo. Simele kaloku intoba umntu ubizwe phakathi kwabantu abizwe kuThixo. Into eyenzekayo uthi ngaye lapha kuThixo aphinde athunywe sokubalisa izwi lenkosi. Hayi amen. Uba singamangqini simele ke ngoku intoba siyongqina uYesu uba ukho uyaphila futhi uyakhulula futhi uyasindisa uyamnceda umntu. Hayi amen. Ngoku ke kumele sihlale kambe kukhona isithembiso esikhulu emva kwedinga kukwembathiswa. Amen. Kukwembathiswa amandla kaThixo angaveli ebantwini kodwa avele enyangweni. Ndiyayicinga ke intoba akukho nto lapha oselivile uThixo aselivile izwi likaThixo ongena kunqwena uba kuze into evele enyangweni ebomini bakhe. Akakho mfundisi wami. Hayi akakho. Hayi amen. Angathi uba ukhona athi kuwe akakho umazi ukhona athi kuwe mfundisi ndicela ukhululele suti uze ndiqonde kakuhle uba ukhona. Ungayikhulula mfundisi ngoba funeka uqinisekise into yobana lo mntu uphuma apha eqinisekile uba hayi ukhona. Hayi amen.
ungayikhulula kene nasalani hayi basalala kuyahlala futhi ke kufuneka siqiniseke into yoba uba uphume endlini weza apha enkonzweni uziswa kuba uhleli akuhlali kuba uze wazawuhlala kwezi situlo uhlala ungekho apha uhlale eJerusalem uhleli kuYesu hayi amen noba udrive iplane uba usindisiwe iduty yakho ngokuba uqhuba ubheke eNamibia kodwa hlala esitelekini seplane kodwa uyazi uba kule ndawo kuyo usenyangweni hayi amen noba uphakathi kwabantu abaphakame ngaliphi uhlobo ekuthi xa kuyiwa kubo kuguqwe ngamadolo uxelisa umama wevenda esiseRhewu utata wevenda ubutata wevenda uhleli phaa emthunzini umama uza namaRhewu akenzi le nto zekenziwe konosukile nomama sapha emadodeni abo yaguqa kwenje nje xa uguqa amen liRhewu ulisekutata hayi amen akwanele uguqa nje apha ngamadoda apha liRhewu ulisendothini wenze njalo kumama womvenda hayi leyenu yobusuku ulithi naliRhewu gama wawugqiba uhambe uyokwenza into zakho ekhitshini akumazi noba ulibambile akumazi noba liwile lamchithela hayi amen mayibonge Nkosi kuyalulanya enkonzweni amen hayi andithi mamgebe kaloku uyiforosi uyabona phathi nabantu abasezilalini zitsala zonke kodwa xa kubethwa leya iphambili zitsho zothuke zonke zivisa mboko singabethi kuzo isibani sibetha leya iphambili fuba ingalibali ibambe indlela ngokuqinisekileyo egameni lenkosi Yesu ngoku ke nkosikazi ungathi she uthi mandijike ngoku nibe kufazwe evenda ayiyenza loo nto hayi amen hlalani kuwo bantwana benkosi sisendlini kaThixo simele uba sinyathele indawo ezivezwa ngumoya egameni lenkosi Yesu asiziyawuhlaliswa diskini kodwa thina sikhokhelwa ngumoya sifundiswe ngumoya egameni lenkosi Yesu hayi amen cela ukwazi ufunda ozawuchaza asityhilele izenzo zabapostoli uchapter 10 Dasufate kwabantu abazindwendwe apha abangakwaziyo okay nikele uyakwazi uzayifunda kela nje apha kuyo ufunda lapho esithi dalani ke kuwo Jerusalem nede nambathiswa amandla ifunda apha esingesinye ndawo ifunda ilapha kuluka kaloku leyo eyokugqibela Ewe, you, but chili
Sakilulu. Yo, bazalwane. Kolo. So Rita Zapata. So Rita. I am Okay. Luke 41 verse 49. I am going to send you what my father has promised, but stay in the city until you have been clothed with power from on high. Amen. Uthetha lento besithetha benifuna lo ungasivayo isiXhosa yive. Amen. Ukhona umuntu ongasivayo isiXhosa bakho. And ndiyazithanda ngezinto akwazi usithetha sitsho kamandi. Amen. Fundiseni. Sityhile zona. Chapter 10. From verse 39. Hloko masithetha kwaPetros verse 39. Yes. Thina singamangqina ezinto zonke awazenzayo ezweni lamaYuda kwanaseYerusalem abamsikayo ngokumxhoma emthini. Amen. Sithetha ngoYesu mos. Uthi hlalani kuwo umzi weJerusalem nide nembathiswa abantu aphume enyangweni. Uthi ke ngokuPetros engafa. Hayi amen. Thina singamangqina ezinto azenzayo uYesu ezweni lamaJuda naseJerusalem. Abathi ngenxa yezo zinto awazenzayo basuka bamsika ngoba bamxhoma emthini. Inyaniso uyayibulawela umuntu. Into endifuna ukuyitsho, into endiyicinga yeyokuba uba sizawuthetha ngoYesu ebantwini njengoba lithi simasingqine ngoba singawo amangqina. NoPetros apha uthi bangamangqina ezinto ezenziwa nguYesu ezweni lamaJuda naseJerusalem. Ngoko ndifuna ukuthi ke kule ndawo ube ithetha uYesu apha kuLuka yokuba thina masihlale eJerusalem side sembathiswa amandla aphume enyangweni. Phakathi komhlaba kukho nale point yoba funeka siphumile apha sibheke ebantwini ukuba siyiphalaze noba sithethanga ngento eJerusalem kodwa yena yedwa uYesu simchaza apha ebantwini uba uyamnceda umntu. Baninzi abantu abanendlala abadinga ukuncedwa abayifunayo into engabanceda. Yiyo enqabileyo ayikho kodwa wena unoYesu unayo into engamncedayo umuntu oxakekileyo umchazela into yoba yewethu ubungamamkela uYesu lo waseNazaretha ukholwe umkhonza uThixo uza kukunceda uYesu. Amen. Achancedakala umuntu. Hayi amen. Wakhona bamcaphukela bamkholwa egameni kaYesu. Into endiyithandayo yile yoba yenzekile le nto. Nanku umpostile ebebehamba naye. Hayi amen. Bamlengisile bashiyeka abapostile. Nanku umpostile ethetha ethi thina singamangqina ezinto nobebemxhomile azenzileyo kwelaKwaJuda phakathi kwabantu. Wabuya weza eJerusalem wazenza aphumanga mntu kuYesu egula engenile egula kodwa ngene kukho uYesu igama likaYesu limphilisile. Hayi amen. Phinde kade. Masibambe kafuthi.
Yena lo uThixo wamvusayo ngomhla wesithathu wenza ukuba abonakale kungekubo abantu bonke kokumangqina. Yena lo uThixo wamvusa ngomhla wesithathu wenza ukuba abonakale ebantwini bonke, ingekuba kubantu bonke kodwa ibingamangqina abaneyiphasana. Ukumangqina ebenyele ngenxa engaphambili nguThixo. Wabonakala kumangqina la ayenyule ngaphambili kuThixo. Usimisi kubantu abamvayo. Hayi amen. Umuntu olapha ubiziwe nguThixo. Umuntu olapha wenyule nguThixo. Ndingamangala uba ukho lapha ngenxa yokutshomi. Hayi amen. Hayi ndize netshomi yam, ndilandela utshomi yam, ayithetha ngaswi qha isuke yathi nje masiye ecaweni ndaya, ayitshongo noba kwenziwa ntoni phaa ecaweni. Ndingamangala uba kunobakho into enjalo egameni leNkosi. Ndicinga into yobana one-12 years umdala enough bela axelele into yokubana makawamkele uYesu abe lapha endlini kaThixo ngoba eve izwi lisithi uYesu uyamkelwa, uyavunywa uYesu. Hayi amen. Athathe isigqibo athi nam ndiyamamkela uYesu, ndizawuya kule nkonzo ngoba ndiyamthanda lo Yesu owamkelwa kulaa nkonzo. Abe lapha ngoba ke emamkela uYesu egameni leNkosi uYesu. Amen. Besithi ke masive into yoba macalonke esibhalweni hayi iyachazwa le nto egameni leNkosi uYesu. Hayi amen. Hayi ke bazalwane belisenza ubaleka sendide ke umoya uphepheze apho uthanda khona sekusemva ko-12 ngoba siza kugqibezela egameni leNkosi uYesu. Uyabonelela ngeceba lakhe. Haleluya. Nalapho sesikhona. Haleluya. Sibulela uThixo bantoleni athi utani uyashumayeza. Haleluya. Itsephithi ke umdala uyaleqa. Haleluya. Ngawuze kuswalela. Umyalezo Thixo wethu ungahlala esingqondweni, uyimfundiso uyinkonzo yasengqondweni. Thixo wethu unamandla onke ngoba wena lithi izwi lakho wena wazi ngathi singekazalwa. Thixo wethu unamandla, nangale mini yanamhlanje awusazi wena njengoThixo wethu. Siyabulela kuwe Thixo wethu
sikelela ibandla imihla yethu yonke yokuphila kwethu awutho igcwele le mihla ibhlungu yokushumayela Nkosi namandla onke ilizwe lishumayela ngaphezulu kuba sishumayela Thixo wethu othandekayo kwindawo zabo kugcwele Thixo wethu namandla onke kodwa ke siyababiza ngoba asizange salasha tawo Thixo wethu namandla onke ngabantwana bakho abasekunqaxeni Thixo wethu namandla kokuba thina sebekhona endimeni bawutho igcwele sihambe ngendlela ethe tyebe bawutho igcwele babone ukuthi Nkosi namandla onke sikelela ibandla sikelela abefundisi bishop bengekho Thixo wethu namandla onke ngengxaki ezininzi Thixo wethu uthathaza imisebenzi bawutho igcwele namakhaya Thixo wethu avuliweyo basikelele uphinde basikelele egameni lenkosi Yesu siyathandaza ke ngoku usikelele nabantwana bakho bezawuphuma kule ndawo Thixo wethu siyabulela ngabo Thixo wethu uthandekayo in the mighty name of Jesus we pray amen so Thabatha Ufefe bawuphumele ngikubeka inhloko kulo muntu okusidina nokusi